عن Анасидасан бицанила, كان صلى الله عليه وسلم إذا صلى, жинца как байдал, وفرغ من صلاته, жив жиндир какидасаги лъугӀидал, مسح بيمينه على رأسه, жинца кванараб квер бетӀералда бахъуланила. وفي لفظ, цоги лафзалъулъ буго, على جبهته, ай гьумералда бахъуланин абунги. وقال, жинцаги абулеб букӀараб буго: بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن، اللهم إني أعوذ بك, абун дугӀа машгьураб. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда бетӀералда квер бахъичияс къасги абун, Аллагьасул цӀар абулаго бетӀералда бугебщинаб рас рикӀкӀун абун, ният жинца абун, гьеб букӀи ТаршихӀул Мустафидин абулеб тӀехьалдаги жиб рехсараб, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда гьелъул накълу рехсулеб бугеб. Гьебги ккола Ал-ГӀалави ибни Ас-Сакъаф абун, ГӀабдулхӀамид Ширваниясул мутагӀалимас жиб хъвараб тӀехь. Гьединанго Ал-Мавагьибу Алладуниялъул шархӀалдаги мунагьал чурав МухӀаммадица рехсулеб бу риваятал рукӀи, цо риваяталда бугила бетӀералда бахъилин абунги, гьел цо-цо гӀадамал квеш балагьизе кколаро, нилъеда лъала церехун рукӀарал гӀалимзабаз щибго накълу гьечӀого жо гьабулареблъи. Ва хадубехун цинги «اللهم أعني على ذكرك» إلى آخره, ахиралде щвезегӀан, «اللهم أصلح لي ديني» إلى آخره, ахиралде щвезегӀан гьел дугӀаби ругила гьунир, فراجعه, мун гьелда вусса, عبارته, ай гьелъул гӀибараяле. وفي شرح الروضة, ШархӀу Равдаялда буго, ما نصه, гьаб хадубехун рехсулеб жо жиндир нас бугеб. ويستحب للمصلي, как балев чиясе суннатаб буго, أن يذكر الله, жинца Аллагь рехсезе, بعد السلام, салам кьун хадуб. وأن يدعو بعده سرا, жинцагила цинги хадуб дугӀаги гьабизе балъго. وقيد الشافعي رضي الله عنه, ал-Имаму ШафигӀияс къайд гьабунила, чӀезабуна, استحباب إكثار الذكر, зикру гӀемер гьаби суннатаб букӀи, والدعاء, гьединанго дугӀа гӀемер гьаби суннатаб букӀиги, بالمنفرد والمأموم, мунфаридасеги ва гьединанго маъмумасеги. Живго цинги как балесеги, гьединанго маъмум абун имамасда нахъчӀун как балесеги гьеб суннатаб букӀи. ويستحب, сунналъулила, أيضا, гьединанго, أن يكون كل منهما, гъов кӀиялдасанго жиб-жибаб букӀине, зикруялдасанги дугӀаялдасанги, سرا, балъго, للأخبار الصحيحة, сахӀихӀиял хабаразе гӀоло, ولكن, кинниги, يجهر بهما إمام, имамас гьелдалъун загьир гьабила, рагӀизабун абила, يريد تعليم مأموم, жиндие бокьарав имам вугунани, жинда нахъ ругел чагӀазда жинца азкарал малъи. فإذا تعلموا, цинги нахъ ругез гъол лъазаридал, أسر, жинца балъго гьарила, إلى آخر عبارته, ахиралде щвезегӀан ШархӀу Равдаялъул гӀибара, 167-абилеб страницаялдасан. Гьебго жо ИгӀанату тӀалибиналдаги хъвалелдасан ккола, машгиталда жаниб чияс цинги гьарулел азкарал жал жинца бигьа гьабун гьари, цогиясе жинца мешаят гьабичӀиясдасан. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده, жинца МугӀазил квер ккуна, وقال, жинцаги абуна: «Я МугӀазила, валлагьи, АллагьасхӀаги, إني لأحبك, жиндие мун вокьулев вугила». فقال, цинги гъос абуна: «أوصيك يا معاذ». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, МугӀазидехунги вуссун, жинца дуе васият гьабулеб бугила, ле МугӀаз. «لا تدعن في دبر كل صلاة تقول», дуцаги тугейила жиб-жиб какда хадуб абиялдасан: «اللهم, я дир Аллагь, أعني على ذكرك, мун рехсеялъе дуца кумек гьабе, وشكرك, гьединго дуе шукру гьабиялъеги дуца кумек гьабе, цинги وحسن عبادتك, гьединанго дуе берцинаб гӀибадат гьабиялъеги дуца кумек гьабейин», – абун. وروينا في كتاب ابن السني, тӀехьалъулъ бугеб нилъеца бицана, عن Анасидасан радияллагьу гӀангьуясдасан, قال, жинца абулеб бугеб: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, жив вукӀана, إذا قضى صلاته, жиндир как лъугӀидал бан, مسح جبهته بيده اليمنى, жинца жиндир гьумералда квер бахъулеб кванараб квералдалъун. ثم, цинги, قال, жинцаги абулевлъун вукӀана: أشهد أن لا إله إلا الله الرحمن الرحيم، اللهم أذهب عني الهم والحزن, БетӀалла, дуца жиндасан гьам, ургъелги ва гьединанго пашманлъиги инабейин абун. وروينا في, нилъеца гьелъулъ бугеб бицана, عن أبي أمامتидасан радияллагьу гӀангьу, قال, жинца абулеб бугеб: ما دنوت من رسول الله صلى الله عليه وسلمасдехун жив гӀагарлъичӀила, في دبر مكتوبة ولا تطوع, я фаризаяб как бан хадуб, я суннатаб как бан хадуб, إلا سمعته يقول, жинде рагӀун руго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинца абулевлъун: اللهم اغفر لي ذنوبي, БетӀалла, дуца жиндир мунагьал чуре, وخطاياي, гьелги мунагьал, цинги хатӀалъалаби, كلها, киналго. اللهم انعشني, БетӀалла, дуца живила тӀадегӀан гьаве, واجبرني, ай дуца жиндир лъугьараб цинги ратӀалъи жиндир вацалгун дуца гьебги бацӀцӀе, واهدني, дуца дунги тӀуритӀе, إلى آخره, ахиралде щвезегӀан дугӀа. Гьеб абулев рагӀун гуруго жив аварагасда аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀове гӀагарлъарама, жинда кидаго гьеб дугӀа гьабулев рагӀулаанин абун какдаса хадуб. وروينا عن Анасидасан нилъеца бицана, قال, абуна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, жив вукӀана, يقول, жинца абулевлъун, إذا انصرف من الصلاة, какидасан ватӀалъидал, жинца абулевлъун вукӀана: اللهم اجعل خير عمري آخره, БетӀалла, дуцайила жиндир гӀумруялъул лъикӀаб ахирисеб гьабейила, гӀумруялъул ахир гьабейила бищун лъикӀаблъун, وخير عملي خواتيمه, гьединанго гӀамалазул дуца бищун лъикӀабгийила ахирисеб гӀамал гьабейила, واجعل خير أيامي يوم ألقاك, къуязул, жиндир гӀумруялда ругел къуязул лъикӀаб къуги дуца мунгун дандчӀвалеб къу гьабе. وفيه, гьелъулъ бугила гьединанго, ай Китабу Ибни Сунийил тӀехьалъулъ, في باب الحث على ذكر الله تعالى بعد صلاة الصبح, рогьалил какдаса хадуб азкарал гьариялъе, Аллагь рехсеялъе гьесизарулеб бакӀалъулъ гьес рехсулев вугила. وروينا في سنن أبي داود, Абу Давудил сунаназулъ бугин абун, عن مسلم بن الحارث التميمиясдасан бицулеб, الصحابي, сахӀабиясдасан, رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلمасдасан, أنه أسر إليه, ай аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьесдехун жинца балъго абуна, فقال, цинги жинца абуна, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъо сахӀабиясдехун: إذا انصرفت عن صلاة المغرب, мун маркӀачӀул какидасанила мун вуссидал, فقل, дуцаги абе: اللهم أجرني من النار, БетӀалла, дуца жив цӀунейила цӀадудасайин абун, سبع مرات, анкьго нухалъ. Гьелъ اللهم أجرني من النار абизе анкьго нухалъ, ай жиб букӀи гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураблъун, гьеб ккола БетӀалла, дуца жив жужахӀалъул цӀадудаса цӀунейин абун. Гьеб буго маркӀачӀул какидаса хадуб. وإذا صليت الصبح كذلك, рогьалил как байдалги гьединанго абилила, اللهم أجرني من النار абун, имам вукӀагъав, маъмум вукӀагъав, ай цуясул сигъаялда, муфрадасул сигъаялда, гъодинан аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀи халабун. وروينا في مسند الإمام أحمد, ал-Имаму Нававияс азкаразда рехсулеб ккола, имам АхӀмадица жиндир Муснадалъулъ рехсараб кколила, وسنن ابن ماجهица сунаназулъги, цинги وكتاب ابن السني, Ибну Сунийица жиндир тӀехьалъулъги, عن أم سلمة رضي الله عنها, Умми Саламатидасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъадиялдасан, قالت, жинца абунила: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم вукӀана, إذا صلى الصبح, рогьалил как жинца байдал, قال, жинца абулевлъун: اللهم إني أسألك علما نافعا. БетӀергьан, жинца дудасан гьарулеб бугила мунфагӀат бугеб гӀелму. Щай мунфагӀат бугеб гӀелму гьечӀунани, гьеб гӀелму жиб букӀиналъе гӀоло мунфагӀат гьечӀеб гӀелму, чи жинца жужахӀалде гӀагар гьавулевлъун ва Аллагьасул ццин бахъи жинде рещтӀиялъе жиб сабаблъунги кколевлъун, ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив гӀадинасезул хӀакъалъулъ абуравлъунги, живила нужеда даччалида хӀинкъуларила, жив нужеда хӀинкъулила гӀалимчиясдасан, ай гӀалиму лисан жагьилул къалб, мацӀ гӀалимав, амма ракӀ жагьилав чиясдасан, кӀалъазе кутакалдасан кӀалъадулев, амма чиясул ракӀ бугев жагьилаб, Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀев, гьединав чиясдасанги ва гьесухъ бугеб гӀелмуялдасанги. Ва гӀамалан мутакъаббалан, гьединангойила БетӀергьан дуцайила жиндие гӀамалги кьейила жиб къабул гьабулеб, ва ризкъан тӀайибан, ва гьединанго хӀалалаб буцӀцӀиги кьейин абун. Интагьа гӀибаратугьу, имам АхӀмадица Муснадалда бицулеб гӀибарат лъугӀанила 36-абилеб страницаялъулъ. Ва фил Бугъят, Бугъятул Мустаршидин фи Фатавил Мутааххирин абун тӀехь ккола ШафигӀи мазгьабалъул тӀехь, кутакалдасан тӀалибул гӀилмуясе рукъу букӀизе рекъараб, ва гьениб хъвалелдасан ккола фи бабил азкар, азкаразул бицулеб бакӀалъулъ, ва дагӀавату ал-матлубату халфа салават, чияс как бан хадуб азкарал гьари, дугӀаби гьари жив вугила тӀалаб гьабулеб. Валваридату мутлакъан, жиб мутлакъаб куцалъ жиб бачӀарабги бугила гьеб. Ай, муфрадалдалъун имамасги ва гьединанго маъмумасги жодоца мутлакъаб куцалъ муфрадасул единственный родалда цохӀо къунуталъулъни хутӀизегӀан. Ва гьеб буго Бугъятул Мустаршидиналда хъвалеб. ХӀакъикъаталда чиясе рекъоларо, как бан лъугӀидал жив хутӀан вуссун жив вахъун улевлъун жив вукӀине. Жинда лъазе ккола хӀакъикъаталда дугӀа къабуллъулеб бакӀ гьеб букӀи, какдаса хадуб жинца Аллагьасдехун вуссун дугӀа гьаби гӀодов виччан.